Bangladecór mazé zibá kawal sódu hoiyóre kawali gaádde uggúa asé. Fua ibáye yó hoddin age eçé tarana gaádde ki gaái zane de gaádde náki ar zone thiañ diyóre endilla gorí gaá baádde yián to hoói no fari. Assalamu alaikum. Acá gorí de onora beggún bála asó buliyóre. Tó aziya onorar muntun video uán loi aiccí, ziyánor mazé niki zibá kawal sódu buli hoó, íbaye ARSAr muhálek óiyoré Ruáinggare ARSAye duk diyé dé é hoiyóre, zibá niki muhálek goríyoré tarana gaiyé, aziya onorar muntun tarana íba loiyóre házir óiyi dé. Tó híyanor mazé onora zibá niki kawal sódu buli hoiyóre asé, híbare ei video yíanor mazé ki ki hotá hoitó sar, onora hotá iín ó fúni zaiba buliyóre acá gorír. Ar zibá niki kawal sóduye tarana gaiyé ARSAr muhálek goríyoré, ARSAye fura Ruáingga zatire, Ruáingga koumoré duk diyé dé, hén hoiyóre zibá bewafa gan gaiyé. Tó híbaye onoráre kissú fúnaibálla buliyóre kucíc goríyum. Onora aziya ei video ibá cúru óite céc foijjonto saiba buliyóre acá gorír. Fusár goille hoó beggúne, e duk diyé aliye kine. Fusár goille hoó beggúne. ARSAye bóle Ruáinggare zalaiyé, ARSAye bóle aibáccíti bóle maa bóinaindóre duk diyé. Eén hoói hoói kawali gaádde fúna zar. Te ARSA tonzimor kiyólla bonnami gorér, ARSAr mazé zuún niki gom gom manúic ókkol asé, íte ARSAr fura gom gom manúic únore, tonzimore fura bonnam gorér, íte ítarar gibot gorér, ítarar burai ókkol gorér, alal elan aró ceer gai gaiyóre, íte ín kiyólla gorér de fusár locó. Yá baade ítattún social mediar mazé maf saá foribó, ar noóile cúndor no óibo ítarlla. Kiyólla ARSAr guruf ibá óilde Ruáinggar umid, Ruáinggar acá. Allah taalaye e hókkor jamaat ibáre Ruáinggar Arkanor zoriya banaiyóre Allah taala di fathaiye ibáre. Aij foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai gorát asé lotiyóre, tarattún ó góror mazé beti fuain fuzzíyan egana gucthí asé, ítara egana gucthí fuzzíyan beti fuain nosaiyóre Arkanor zolor rastare ektiyar goijjé dé sirif koumor hókkolla de rozai molallai, Allaré razi goríbolla buliyóre, yá baade nizor decólla buliyóre. Aziya Mog bagi ar noóile Arkanor mazé zedún niki Ruáingga asé, ínore hótom gorí di félaito, onora hoi faro de hotá. Arkanor fara ín ekkán no rakíto, onora di furai di félaito ítara. Kiyólla no di fare de ítara, no de de kiyólla? Sirif Arkanor mazé ARSAre dhorar de ítara. Kiyá? Ítarare 10 zon marer de óile ARSA 100 zon maribo de yián ítara hoi fare. Ítara dhore, ARSA dhore, Mog bagi military ehón Ruáingga zon Bormar mazé asé, únore zala fura no gorér de. Yián onora hoi faro de hotá. Te íte yiánor babujudo, sódu hoódde íte kiyólla ARSAr bonnami gorér, mukhalifot gorér. Onora murubbi ókkol Bangladecor mazé asó de húne, ítare dhakiyóre, ítare dhaki ítattún fusár locó hotá ín kiyólla hoiyé de ítare, ar hone hoiyé de ítare hotá ín. Yá baade íte zendilla hotá ín hoiyé, zendilla niki burai goijjé alal elan, ítattún video r sáte alal elan gurufottú maf saá foribó, yá añí no buzí goijjí, yá añí endilla gorí goijjí, añí on no fai. Íte ze zendilla gorí goijjé yián ar ítattún ruju gorá foribó, ítattún maf saá foribó ARSAttún. Yián ítattún hoi za foribó, ítattún maf saá foribó, ar noóile ítalla cúndor no óibo yián. E duk diyé aliye kine. Aibor cót monot asé né, ki duk faiyé maa boine. Fet bóraiyé go, hái háiyore gorur aldar futo buk re buk. Hone dilo Ruáinggare duk, hone dilo Ruáinggare duk. Dóijja saile lac furaiya, ín óilde har zoriya. Dóijja saile lac furaiya, ín óilde har zoriya. Aijó no buzer, aijó no buzer hodún bekuf buk re buk. ARSAye diyé etor duk, ARSAye diyé etor duk. Hári nil goi Ruáinggar cúk, nitti hala Ruáinggar muk. Añára kene óilam e bekuf buk re buk. Tuwai tuwai, tuwai tuwai dóijji tarar kuñc, añára nize óilam bor bekuf.